Plandáil a gasara agus a chálainn. Bíonn Plandáil ag fás. Tá 5 rud de dhé ar Plandáil le cuidiú lá fás. Salas ón grian, isce, air, teas agus crainn. Gotcha lom agus héaglainnearg ar na Weatherbies agus iad ag cur síolta. Arc, tá garóid gaí ag séadú síolta ó na Plandáil agus tiitin siad ar an talú. Chéan na síolta is deas a crainn agus tá an feargal fearrthain le huisce a thuairt dóibh. Tá an salas agus an teas ó gabh an grian agus an tuisce ó aragal fearrthain de dhé le go déaglas na síolta fás. Nuair a tá amsir deas sé fás an Plandáil níos scoiste. Ach, nuair a tá amsir fuair agus tirim, ní bhíonn siad ag fás cógásta. Cuideann an salas agus an tuisce leis an phleanda bia a dhéanamh. Tugtar fóta sintis ar an phróiseas seo. Cad iad na 5 rud atá de dhé ar Plandáil le bheith ag fás. Cén cineál amsir a chuideann le Plandáil fás níos scoiste. Cén Weatherbie a chuideann le fóta sintis. Mai sibh! Tásúil againn gur chuideann na Weatherbies libh fól an foin dóigh le síolta a chur. Deannaigh cinnte go bhfuil sibh a gcarc ar na Weatherbies arís fa tháinig níos smó ábhar spraoi. Slán go fóill!